لا إله إلا الله. Вова! Их все пеший поход, Юлия. Собачья царга, груженный алца его. Машин завод дуэ албахка бен рашбой бугушбо. Alhamdulillah, deel eten boe. Behe houdt iedere lucht gewoon. Jim doulaas. Dat oorta. Desnisch te kerden toen goed hier. Zo'n dat iets oorgezmet dit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Marshal Deshuk. Подписчики шайши. Я меттик шун яйзерин цаолсун. Я ро апреле тро хайгыл дахнчан о буйсяхан меттиги. Я юрдахкан тро сиса буйсан шица да чаке четро. Ахтуно хадуош аски запись шама яца иртигол и шун гиньолден лишний раз. Ах ло итум калвол хал дахкан Ирланд вол кейбл чачу дахкан ишту юрлама вол хадахкто. Ах тогуздахка баануд элче хайхилки лaqit idolдагадет да мола. Ахан стайн чейхама мелла إن شاء الله تدول دابورم وحلول لقاده أتتول دياسيها وين كيولش أول وإذا متكش قويتش اشتمدت دخوي إن شاء الله. شريك في سويختي وين خدا إيش جيم خنا دوخ تقفلي لا دودة جيم وقع تبيع زقي حدول اشتقي دايش كتشو غول عدود دفلنيتين حستش حديثترش شيء هم اللي تقيدانو لولا تركي تشمبيا أقتيجة تو حال إيراد لولا جدول دي تشيري لابود نوق لادر تو دانو إذا نقول يختل تشرة لما دات هش بولي نق يودي تشيري نبرولي تقول لابود بكالوا لويستك قوزا لما عسية بالجوال ده أو بخي تشالش دكش رأيولش اشتغل إيراود إلما يحيخل كلامه جنة حل إيرابوش بوز حل كورت حلقاش لا بقلام بوز أو كلر دين تسمى مسيت كيلومتر حبوش أقصد يوق وجه إيرا دحوزي يا غلا تشيري لعشود سوا لعشودش ملغز تعودر دقاستش اشتنيق شدتك أقا يوحد كورتي يوحد إراهود لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك انزلوا ازبنق حال نهل نق داوودش تنق دو اشتعل لو دوق دو اشت لو مرخون ولا اويل باقن هاخد كورت بحيت يحضو نقوي ان شاء الله. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك
комментарии волкана тыч это больше комментарии سيريزجي موتشواتر سو أنا جتا خلديز شما لا ترتو هتا بلوجر وات أيضا بالو وات تاع مترش ثاني مترش يستوها وات обычно инстаграме чу сих тамовин материал цай хавла чу махуси ютуб чу монтаж хамбин мара хило чу санар осташе та чу кясеё видео гала тац ер терия ер акери ер дочери аша тац цаху хамаш дитишет комментарий шер чуца циш комментарий Ер азбадряса тергался дежду туда, но в данном случае садит это ценячество акау за этой территории ючер. Так ас ючера я вот айду определять еще территории я за сирсихица уж хадош махили и карты шалдуйцан. Каждый новый начальник масса зугаться уж ин луч, а вот я задешь. Хлеб и карты штата, и карты бала бац вообще очень ценный. Асюйцер хайдейше дол деше хакодин хол территории юч. Из тулам чул нарню и лилыш хол ламбул шел сегодня та вопрос дал шама дат просто так а вот сабоше кегинаха тац о чу блогерш будет тейп пошай контент я тац провокационные темы уж поднимать еще та например сум и провокационные темы окна та пиарес орертер та ахалам дат и камер я утулам ти хал ивельсей а чу ерзе и окол гол и хозяйство жалилош хозяйство саши хозяйство герсонцукал из траи якери лочери я сакигри битера чукресенеллеря комментарий шугер моссу хамаш худер вештем ишбола язи элче нахн язи цатук что провокационный хелч дика яздо отсюда из формат я суни шамдат абсолютно так но хама мухат дизма элче хал хиар астич даже миллион лет das тысячи лет das 200 вона абу бала акы болча халел бол нахби яглу лил деш да халел бол нахик цунахик хат из ишмича айни из моди из шайта сомнение еля я масала отсюда инах шорт буш а ши дюзел нюх евал сыг хатца ишцуна цахов соседний метик шкухал хазни адикни уни ди хасия дойнюх или луш нах лилуш магал ди атудукул хасия билушхал яул туагва нахтмах агва хаухушхал лел малел базара то ахчаин бол нах базара برود اوغشخل شویت اوغشخل شالجی اوغشخل نه لیله تن لیله ای تاسیختل کامنتاریش ایزی موج سوت اشکره سوت چیری آور تولامر حالتی اوتش تا تریتوری خوگی سوتی متر یوست شوال شوال اس بیتر لامب بوک لامب اوگل دینتا هایخلک کورت بوش گابرازن حبوش بو گابر кус хайхл йортол чахал иштан ирабури штабир зечол та куза сиячу озана илуш лакит куза озанол чагу мум угли муйтрира биаш ишт бокламбас цендела тогда та цеиштол хамаш ديلو داتو هوشي واسش خوغلوشي هماش لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك
والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. دير حبوش نقبض هاو زي ليلة نقبض يا يردي شو بحد يقول دانما ايش تابو او شو يدخل ملتك توقوز وحيخلق لامخ الى غير تشتن لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. الحمد لله ديل أغيتم بو بحي حالتي ديلك قوى جم دولاش داق جوتا دشنش تكرد تون قطير شن داديتا جو خزمتي دي قطير حتى قوش متك شيو ديها جبر وي شعر وي تيجر إمتك شياتها قدام لليش практически قطير حقوشي غلغاي تشيري يقوز سون ديها دا شعلش اق işte da du işte kullandı ya da işte dok yıkış iskot oluş etta açu çeyri yoluş diye da açu melhi buluş o diye açu jim o diye keyb kuz ol işte bu diye da açu mel alır akki o hizmetteki kote لو ديها سنبوء ديها نشخ وديك حاجة قوزة دو وبشم جو خزمت دقيقة قوشين حاوينا حاجة عجن شيق حاجة حاجة سوق ديسل دلوش هم داسل تا دو اموتش جو يلوش دا ديتا امتلا سوق بقدر جو سمو دالسا قوزوين دقا يكسون يدك دالش هذا مراد دي واخي البيت طبيعي حلو القوتي اشت بوا بو ديل اخيت بوا الحمد لله Дела хар вахс гулин горный травяной чай ду цунах иш чай заварить дина иш ток джимта поход на печке да чай молш аш ток а кому хечун جودكي там восхождение но 6 часов халдел таламди 2 часа спуститься да охаз погодер там кан
задач. Одна задача. 5:30 утра. Позади 2 дня тяжелого похода. 6 часов 36 минут в пути. 9,5 километров прошли. Воды нет по-прежнему. Жажда мучает. Вот отдыхаем, сидим. Осталось до машины немного. 1,5 километра, да, где-то? Ну, максимум. Ну, где-то, да, 1,5. Вот в такие моменты осознаешь, какую ценность несет в себе капля воды. Модуль. Мерз доухаться, мелко, никогда.